Маршруткӑсем вырӑнне автобуссем. Ҫӗнӗлӗхе Шупашкарта пурӑнакансемпе тӗп хула хӑнисем раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хаклама пултарӗҫ. Кӑшт маларах вара вӗсен меллӗхне водительсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗрӗслесе пӑхрӗ. Шупашкар урамӗсенче пысӑк тата вӑтам автобуссем ҫак эрне вӗҫӗнчех чупма пуҫлӗҫ. Тултан та, шалтан та кунта пӗтӗмпех меллӗ. Пысӑк салон, канлӗ ларкӑчсем, приборсен панелӗ йӑлтах автоматика мелӗпе ӗҫлекенскер. Пӗтӗмпех пассажирсене те, водительсене те хӑтлӑ пултӑр тесе тунӑ. Водительсем пирки калас пулсан, вӗсем кашниех пысӑк опытлӑ, руль умӗнче пӗрремӗш кун ларакан пӗр ҫын та ҫук. Транспорта вӗсем мухтаҫҫӗ. Управлять тума ҫӑмӑл ӗнтӗ, ун пекех шотсӑр нумай кнопкӑсем нумай мар, сахал все. Удобно, водителе те ларса пымасть. Сиденьесем регулироваться тӑваҫҫӗ веҫех. Кунта коробка, автомат, урапа кӑна ӗҫлесе пырать. Пӗр ҫакӑн пек автобус харӑсах 108 ҫынна кирлӗ ҫӗре ҫитерме пултарать. Салона ӑшӑтаҫҫӗ, ҫавӑнпа шартлама сивӗре те никам та шӑнмӗ. Сусӑрсемпе ача амӑшӗсем пирки те манман. Кӳмесем валли ятарлӑ пандус вырнаҫтарнӑ. Ҫул ҫӳревшӗн вара тӗрлӗ майпа тӳлеме пулать. Кунта та ҫӗнӗлӗхсемсӗр мар. Малашне кондуктор пулмӗ салонта. Пассажирсем малтан кӗрсе хыҫалти е варринчи алӑкран тухӗҫ. Мускавра тата ытти хӑш-пӗр пысӑк хуласенче ҫак меслетпе тахҫанах усӑ кураҫҫӗ. Укҫапа, карттӑпа ҫеҫ мар, кӗсье телефонӗ урлӑ та билет туянма пулать халӗ. Ҫапла 122 ҫӗнӗ автобус тӑхӑр маршрутпа шӑматкун ҫула тухӗ. Автопарка вара тата та пысӑклатма тӗллев лартнӑ. Ҫитес икӗ уйӑхра тепӗр 51 автобус Шупашкара килсе ҫитӗ.